Hola, amigos y amigos que nos miran por las pantallas de Bonita Televisión. Hoy vamos a recordar a un cantante excepcional. Un beso y una flor, te quiero, cartas amarillas, Noelia. ¿Quién no ha cantado alguno de los éxitos de Nino Bravo? Son muchísimos y auténticos clásicos. La temprana muerte lo convirtió en leyenda. Aunque su carrera duró menos de 4 años, sus canciones lo hicieron eterno. Es así como 41 años después de la muerte del cantante valenciano, su música sigue tan viva como siempre. Y hoy queremos homenajearla haciendo un recorrido por su inolvidable historia. Como todos nacemos, llorando, llorando. De voz irrepetible, potente, que hacía estremecer a cualquiera. Bravo Nino, le gritaba la gente. Bravo Nino, repiten aún hoy, después de escuchar cada una de sus canciones. El verdadero nombre de Nino Bravo fue Luis Manuel Ferris, un joven nacido en el pequeño pueblo valenciano Ayelo de Marcerit. En ese entonces lo llamaba Manolito. Mientras trabajaba como joyero a sus 16 años, daba los primeros pasos musicales. Junto a dos amigos, formó el trío Los Hispánicos. No obstante, su carrera despegaría como solista. En 1969 grabó un disco de 45 revoluciones por minuto que contenía dos canciones. Una de ellas se convertiría en uno de sus temas más conocidos en Latinoamérica. Es el viento. Es el viento que te besa. Es el viento que soy yo. Si no estoy junto a ti, pero crees sentir que acarician tus manos. Si no estoy junto a ti, pero crees sentir que alguien besa tus labios. Si tú escuchas mi voz, mis palabras de amor y no estoy a tu lado. No te asustes, mi amor, te lo voy a explicar. No te asustes, mi amor. Es el viento que te habla, que acaricia tu corazón. Es el viento. Cuando a finales de los 60, los españoles escucharon su potente voz de tenor, no pudieron hacer más que rendirse a los pies del talentoso joven con perfil de águila valenciana. Te quiero fue el disco que en 1970 pondría el nombre de Nino Bravo en los ojos y oídos del mundo. Queriendo, no me pidas la razón, pues yo mismo no me entiendo. Con mi propio corazón, al llegar la madrugada, mi canción desesperada te dará la explicación. Te quiero, vida mía, te quiero noche y día, lo he querido nunca así. Te quiero con ternura, con miedo, con locura, solo vivo para ti. Yo te seré siempre fiel, pues para mí quiero en flor ese clavel de tu piel y de tu amor. Con su primer éxito bajo el brazo, no solo la fama le sonreía al valenciano. En un club de Valencia, una bella joven se acercó a pedirle un autógrafo. 15 meses después, en abril de 1971, esa misma joven, Amparo Martínez, pasaría a convertirse en su mujer.
A su lado tendría a su primera hija. La vida del cantante no podía ir mejor. En 1972, su exitoso álbum Un beso y una flor parecía un presagio de su futura y temprana despedida. Dejaré mis campos y me iré lejos de aquí. Bufaré llorando el jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. De noche las estrellas me acompañarán. Serás como una luz que alumbre mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir, un beso y una flor. Dentro de ese mismo álbum integraría una de las memorables canciones de la música romántica en español.